Jotono no khulumbai ka sini bukung bara rokno ang kok sana busungo kisa sa aso kotok saya kisa sa wat sai renai जों sini borok rok je baira tongnani bagui belai problem ongui tongkha tamni hinkale corona virus ni bagui tamni bui sakake je jago thangni corona virus pu bui parani borok asu kosto ke train bai sapal khayei phayu bairabo bui sugya rok no sukthung hanai tabuk baira hemale rangkhibi phemale kosto khayei kam simaya tamni bagui ke corona virus hingga sin India ni virus ingyamo hingga mo virus ma jaga ke chini darate yang India joto country o ungui thangka virus ungui thangka har jaga o hingga ni bagai je sikon mikono kam khani rok ni bagai belai kosto ni bagai sana kok busungo je kam khani phaigena Bangalore haigena Hyderabad haigena Mumbai haigena Kolkata haigena Chennai haigena Kerala haigena bong ni bagai ang kok joto no kisa share khanya busungo norok bukhata baidi o corona virus I mas ni bisingono pai hamui thangnai norok kam khai manai norok je nogo thana busungbo thangde je sungnai rok chukdi thangmano je thangya rok sugya rok tongui mano borok phani mansini kam manai noka siktawan sugde angbo kaisa kam khani no ang hingga ke hotel line bo agi khaijak 5-6 sal khaijak hingga angka tabuk cruise line ni bagai phaimani angbo cruise line ni tabuk mai anggai angbo asuki ma tongrumo angbo nogo thana nai tongo ang cruise navy o kam khayo aro khaimani hinino interview ni bagai rihinja guni phaimani no corona virus belai bari thangka amni bagai mayang thangka bele angbo dukho no phai asa kosta ko phaimani flight ticket rangkhi hoi tabuk khanya hai ma thangonai angbo parabo ano sawo tai 3 mas 4 mas ni pore angno no call khainai amni pore phai ningtaisa interview collect khaide amni pore nono narak na hini sawo ninga mo busuk kosta ko rangkhibe hemani tabu ambo kamaya tabu para thana klai tangbo busuk jolma sisa busuk tai koidin hi pore hinga ke train se bonnai pu flight se bonnga pu bahke se thangoni sini borok je tongnai je baira tongnai room bara rok dui tongnai borok tamno bara renai kam se maya tamno sanai tamno se room bara renai nogo tamoni sarai nogo sini sani tongnai able sini borok je khanai tongnai ani kongno basaja khabe like khaji comment khaji norok bangmai basa kam khanya busungke khaimano cross line no ang Mumbai tongo ani ang tongo jagani ke Mumbai morul naka pipeline na tongo nor ang bai contract khaimano ani video comment khaji ang no comment khai sanai cross line baika thangna na hambai jatona khulumka।